You are saying to God, God, you are not clever. God, c'est comme si tu injuries Dieu quand tu ne veux pas te marier. ですからこのもし男性が独身のままでいるんだったら神様にあなたは間違えましたって言っているようなものです。Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. This means when God is looking at you, He's not see you alone. That is the way God is see you. 神様がこの男性を見るときに神様はこの男性を男性として、男性とそのままで見ているのではなくてこの女性がそこにいるんですね。 But until today, you are alone. でもなぜあなたはまだ独身なのか。 What are you waiting? What are you waiting? 何をあなたは待っているんですか。 Qu'est-ce que tu attends? What are you waiting? あなたは何を待ってるんですか。 Huh? No, you cannot say night because God is looking at you. See, the woman is there, but until now you are alone. いない、私には相手がいないとは言えないんです。神様があなたを見るときに、そこに女性がいるというふうに見るので、そうではないんです。 Man, where are you? 男性はどこにいるのか。 Man, where are you? 男性よ、あなたはど Où こにい es-tu, る l'homme? の Où か。 es-tu? Où es-tu? Okay, if you have your Bible, let's open in Genesis chapter 聖書を開け 2, ま verse しょう。 9. This is my verse. 創世記。 Genèse. Vous n'avez pas la Bible, je vous passe ma Bible alors. Bien qu'il y a beaucoup de paperasse à l'intérieur. Hein? Ok. Ça c'est en français. C'est en français. Genèse, c'est le premier livre là, de la Bible. Genesis chapter 3, verse 9. 創世記の3の9を開けてください。 Genesis chapter 3, verse 創9. 世記の3の9。 So, I'm there. Okay? Genesis chapter 3, verse 創世記の 9. 3 Genèse chapitre の 3, verset 9. Si, c'est au début là, juste au début de la Bible là. Au commencement là, au commencement. Voilà, Genèse c'est le premier livre. Ok. Ok, Genèse chapitre 3, verset 9. Ok. 日本語お願いします。主なる神は人に呼びかけて言われた。あなたはどこにいるのか。 Genesis chapter 3. This is 50, you say. Chapter 3. 9. So the Lord God called out to the man and said to him, Where are you? 主なる神は人に呼びかけて言われた。あなたはどこにいるのか。 Ok? Vous avez trouvé ça? Ok. Dieu appelle man. This is Spanish. Il dit, où es-tu? Où es-tu? Oh, mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, où es-tu? Où es-tu? Yes, où es-tu? Where are you? Where are you? あなたはどこにいるのか。 Where are you? Where are you? That is the question. Where are you? それが質問です。あなたはどこにいるのか。 Why God is calling to men? なぜ神は男性を呼んでいるのか。 This is the question we can これが ask. 質問です。 C'est-à-dire, nous pouvons poser cette question. Pourquoi Dieu appelle l'homme? なぜ神は男性を呼んでいるのか。 Why? Pourquoi? Why? My point first, That's it. why God is calling, Dieu appela l'homme. Why God is calling to men? Why? なぜ男性は神は男性はどこにあなたはどこにいるのかと言っているのか。 Why? Pourquoi il ど appelle う men? してですか。 You know, in life, somebody cannot call you if you don't have a relation with this person. そして、どこにいるのかとその人と関係がなければそういうふうに言えないんです。C'est-à-dire, personne ne peut t'appeler dans ce monde si vous n'avez aucune relation. C'est-à-dire, d'abord, quand la personne t'appelle, tu seras surpris. Hein? If somebody call you, you don't know the person, you'll be surprised. Oh, why are you calling me like this? そしてあなたがどこにいるのかというのはその関係がある人にだけ言えることで知らない人にはそういうことは言わないんです。But if God called man because
there was relationship between man and God. しかしあなたはどこにいるのかと神様が言うときに、そこには神とその男性との関係があったはずです。God made man like his own image. 神は男性を自分の似姿に似せて作られました。C'est-à-dire, Dieu a créé l'homme à son image. À son image. This means you are the image of God. ということは私たちは一人一人神様のイメージによって作られた。Why God is calling you? だから神様はあなたを呼んでいるんです。If you are not the image of God, this means Japanese say kankenai. This means no relation, kankenai. もしあなたが神様の似姿によって作られていなければ神様は関係ないというでしょう。 But if God is calling you because you are the image of God, しかし神様があなたを呼んでいるのはあなたは神の似姿によって作られたからです。I want to explain this place because so many people they make mistake. When they say you are the image of God, you are thinking like you are God. You are not God. そして多くの人がこの勘違いをするんですけれども、私たちが神様の似姿に作られていると言っても私たちは神ではありません。No, but you are the French say reflection means you reflect the image of God. そして、私たちは神ではないんですけれども、この鏡に映るその姿のように、そのイメージを持っているんです。Because si Dieu t'avait créé comme lui, ça dit, what I can say, on allait se trouver au même point d'égalité. Oh, Dieu c'est le créateur. You catch me? God is the creator. He cannot create you like him. No. He's a creator. This means he creates man like his image, like his reflect. Your reflection of God. そして神は私たちの創造主 なのですけれども、この鏡に映し出される自分の姿のようにそのイメージをで作られたんです。Because today there is some practice. Example, I know people are doing yoga. For them, God no exist. You catch me? God no exist. This means God is you, man. Man is God. そしてヨガをする人たちとか、また他の、この哲学の考え方では、この神は自分である、そのように考えている人々がいます。Even science people today, philosophy and hito, they say man is God. また科学でも哲学でも人間は神だ、そのように考えている人々がいるんです。L'homme n'est pas Dieu, but il est fait à l'image de Dieu. It's better we make the things clear. Man is not God, but you are the reflect of the image of God. ですから私たちは明白に理解しなければなりません。人間は神ではないんです。しかし私たちはこの神様のこのイメージを持っているんです。This means God wants you to reflect the character of God. This means love, kindness, faithfulness. That is the things God is waiting for you to reflect from you. You want to see these things inside you. そして神様はこの神の愛とか神の親切さとかこの素晴らしいこの神様のこの性質をこの人の中に見たいと思っておられます。Maintenant, je reviens aux gens qui neglige themselves. I'm mixing the things. I come back to people who they neglect themselves. C'est-à-dire, tu te vois, comment est-ce que on peut dire? C'est-à-dire, tu te minimises. C'est-à-dire, you put yourself down. そしてまたある人々は自分自身を本当に低くして、自分自身をこの大事にしない人々がいるんですけれども、You look at self down. そして自分のことを本当に卑下するんです。Tu es l'image de Dieu. You are the image of God. しかし私たちはこの神様のイメージを持っているんですが、 This means if you look at yourself down, this means it's like you are saying to God, God, I'm not your image. Or God,
you didn't make me very good. I don't know which message you are giving to God. しかし私たちがこの自分を大切にしないんだったら、自分を卑下するんだったら、私たちはこの作り主に対して、あなたは良い作品を作らなかったとか、私はあなたは私を良いものに作らなかった、そのようなメッセージを神様に言っているかのようです。Je veux que tu puisses d'abord what I can say. Check your life. Regarde bien ta vie. Comment est-ce que tu te vois? Comment est-ce que tu te considères? Quand tu parles avec d'autres personnes, quand tu es devant. Nous quittons des pays lointains, nous sommes ici au Japon. Comment est-ce que tu te considères? Je veux que tu puisses te faire toi-même des idées là-dessus. I want you to think about this. How do you think about yourself? そして自分自身でチェックしてください。私たちは自分自身をどのように考えているんでしょうか。Low selfish, you call it like this? Low self-esteem. Low self-esteem. This means そしてこの自分自身に自信がないとか、自分自身に劣等感を抱いているとか、そのようなことはないでしょうか。You put yourself down. Nobody put you down but yourself. You say that this spirit is in Japan here, né? This spirit. そして、この自分を卑下する、この自信がないとかいうのはこの日本にある例だと思います。I know there is one lady you work with her. This lady always face down like this. No one talk with others people. Always she put mask. She cover herself. そして私の職場で働いている女性がいるんですけれども、もうこの人は誰とも話したくないのかなと思います。いつもマスクでこうカバーして帽子をかぶって、もう誰とも関わりたくない、そのような人がいるんです。職場にいます。Tu ne veux pas parler avec des gens, tu te vois, tu es, je ne sais pas, comment est-ce que tu te considères toi-même, tu t'humilies là. This is no humility. This is no humility. これは謙虚さではないと思います。This is no humility. This is no humility. Humility and this low self-esteem is different. Is different. そして謙虚さとこの自分に自信のなさ、劣等感とかはこのまるで別物だと思います。If you have this spirit inside you.It's better we pray for you. そしてもしこのような霊が私たちの中に働いているんだったら、私たちはその人に対して祈るべきだと思います。Others people they receive this spirit because they come from background, I don't know, family, didn't have a lot of money like this. You have this low self-esteem like Gideon, like Gideon in Bible. There is Gideon, low esteem. You say, I come from my family small in Jerusalem, like this. You put yourself down. But God said, who told you like this? God called him hero. He called him valiant. You catch me? そして、この聖書の中でギデオンという人が登場するんですけれども、彼は本当に劣等感の塊でした。しかし神様がギデオンに言ったんですね。誰がそのような風に言ったのか。そして神様はギデオンをヒーローと呼びました。Yes, God's way to see us is different. そして神様が私たちのことを見るときに、自分が考えているのとは全然違います。Because He's the one create us. 神は私たちをお作りになられました。You know, if you want to read in Genesis, when God created us, when He created the sun, He said, "Sun appear, sun appear, moon appear, moon appear." But Bible say, God say this was good. そして神は言葉だけで月や星を作りましたけれども、神はそれに対して、これは素晴らしいと言ったんです。This was good. If you read, ça c'est bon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 . But the time He created human being, He created human being. しかし神が人間をお作りになったときに、God said, very good. 神はこれはとても良いと言われたんです。Very good. とても良いと言われました。You see, He created animal, He created sun, He say good. 太陽や動物を作られたときは良いと言いました。But man, He say very good. 人間を作ったときにはとても良いと言われたんです。You see, this is the reason why you are so valuable. C'est-à-dire, tu as de la valeur aux yeux de Dieu. ですから人間はその理由によりとても価値があるんです。You are valuable. あなた方は価値のある人々なんです。
Il ne faut pas te sous-estimer. Don't low self-esteem yourself. ですから私たちは劣等感を持つべきではありません。 This means it's like you are giving message to God that God, you didn't create me very good. No. もし、そういう態度を自分で感じているんだったら、まるで神様にあなたは私をよく作らなかった、そう言っているかのようです。 Amen. Yes, my friend, quand tu cherches ça, c'est dans Genèse, là, toute l'histoire que j'ai passée dans Genèse. À partir de 1, tu vas lire ça, tu vas comprendre tout ce que je suis en train de parler. Donc, you see that God, when He created us, it took all the time. Do you catch me? He was so serious. そして、神様が私たちをお作りになった時に、神様は私たちをいい加減に作ったのではなくて、本当に時間をかけて丁寧に作ったん God です。 was not joking. So he was not joking. Il ne s'amusait pas. 冗談で、それをやったのではありません。You are not what I say, the fruit of by accident. Check out. そして何か偶然のように人間ができたわけでもありません。You cannot say like, I'm in this world like by accident. No, you are not by accident. God took time to say, Bible say, He say, let make men like our own image. This is also another question, and say, let make. This means they say God was not alone. そして、我々は人間を自分の姿、我々のイメージに似せて作ろうと書いてあるんですけども、我々はと書いてあるんですね。God was not alone. なかった。神様は一人ではなかったんですね。これもまた People start to discuss about this. Say, そして人々はそこで議論するんです。He's alone. God alone. Why you can say let make man? Like he's talking to Dare. しかし我々はとは誰のことなのか。 他に Faisons 誰がいるのか。 l'homme. Why can't you say faisons l'homme à notre image? どうして我々のイメージと書いてあるのか。 Others people they say no because he's king. He used this plural. We call it plural, majesty plural. We call it like this. Il utilise le pluriel majesté comme un roi. People say like this. Others people. しかし、神はこの王様なので、だから複数形を使ったのだ。そのように考える人々もいる。But when we read Bible, しかし私たちが聖書を読むとき when に、 Jesus came, イエス・キリストが来たときに、 Jesus opened our eyes. イエス様は私たちの目を開けました。 He said, before Abraham was, he said, I am. アブラハムの前に私はいた。そのように言われました。 When God was creating all the things, I was there. そして神がすべてのものをお作りになっていたときに私もそこにいた。 That is the time we open our eyes. Jesus also was there. そこで私たちの目が開いたわけですね。イエス様もいたんだ。 Holy Spirit also was there. 聖霊もいました。 That is the time people say, I talk about the Trinity. Always I discuss about people. The word Trinity is not in the Bible. But we can see that God didn't work alone. そこで私たちはこの三位一体ということを、知るわけです。聖書には書かれていないんですけれども、そこで、神様は一人ではなかったということを知るんです。God is one. 神様は一つですが、一 But 人ですが、 He worked through His words. His word come in this word, take flesh. Jesus Christ, man. 御言葉が神の御言葉が来て、それが肉となり、それがイエス・キリスト He で、 sent His Holy Spirit. そして神は聖霊を送ら Same れ God, て ne? 同 Same じ God. 神様なんですけれども、 Amen. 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 He's 3 in 1, like we sing here. He's そし 3て in 1. その3つは一つなんです。 Amen. Yes. God creates you in His own image while He's calling you. そして神様は私たちを自分の似姿に作られたので、だから神様は私たちのことを呼んで Where are you? いるんです Où es-tu, l'homme? あなたはどこにいるのか。 Where are you? あなたはどこにいるのか。 Where? あなたはどこにいるのか。 Where? When you said who means like right there. This means it's talking about the place. どこというのは場所のことですが、 Place. Where are you? あなたはどこにいるのか。 You know, in life,
In life, 人生において、 all the place is not the place God puts you. 私たちはどこにでもいていいわけではなくて、どの場所でも私たちの場所とは限らないん No, です。 maybe you didn't catch me. I want to say like this. All the place is not the place for you to flourish. そしてあなたがどこの場所にいてもそこで実がなるかと言ったらそうではないんです。Ça dit, toutes les places là, ça dit, même là où tu es né, c'est pas dit que c'est cet endroit-là que tu vas prospérer dans la vie. Non. Non. Ça c'est pas la vision de Dieu. God said to Abraham, 神はアブラハムに言いました。 leave your country, 自分の国を離れなさい。 leave your family. あなたの家族を離れなさい。 You catch me? This is God. これが神様です。 This means this place you are, this is not the place I have to bless you. No. This と is いう not こと God. はそこにいては祝福が得られない場所だったんです。 Leave. そこを離れなさい。 When you move, そしてあなたが動くときに、 you come in the place God wants you to be. そして神様があなたにとって良い場所を用意されていて、 That is the place you see all the things of life path open. そこで人生が開き始めるんです。 But no. God said to you, leave Burkina Faso. You say, no, God. I born in Burkina Faso. I grow in Burkina Faso. I will not leave my country. You will struggle, go around. Other people, they get married. Others don't get married. そして神様の言うことを聞かないでとても頑固になって、私はブキナファソで生まれたからそう、I will ここ not にいるんだ、どこにも行かない、そういうことを神様に従わなければそこでは何も起こらないでしょう。 There is place. When God puts Adam and Eve in Eden, that was the place God prepared. This was like heaven for them. He prepared them. Say, that is the place I will come visit you. I will bless you. Here, Coco, here. そしてアダムとイブのためにエデンの園を神様が作ったときに、そこに神様が来て祝福する、本当にアダムとイブの居場所はエデンの園だったんです。 God put you in the church. He knows that in the church I will put pastor, will feed you the word of God. This is your place. そして人々が教会に来るときに、その教会に牧師先生を置いて、その牧師先生がみんなに御言葉を分かち合う。だから、このクリスチャンのいるべき場所は教会なんです。In Psalm 133, 詩編の you can write it after, you can read at home. 133。詩編の133。Psalm 133. You can read it at home. That is the place God will send His blessing, because the place brother and sister gather like this. That is the place God sends blessing. そして、この教会の中で、You want to read it? You want to read it? この教会の中で兄弟姉妹がいるところに祝福があるんです。詩編の133。133 is not so many, it's only 3 verses. Psalm 133. Psalm 133. 詩編の133の1。見よ、兄弟が、和合して共にいるのはいかに麗しく楽しいことであろう。Yes, there is only 3 verses. Psalm 133. You find it? Psalm. Now I was going to go to Christian like Christian. Okay. It's amazing. Open for it. Psalm 133, This means that is the place God sends His blessing. Do you catch me? そしてその場所に神様は祝福を送るんです。Yes, that is the place God sends His blessing. そこに神様は祝福を送ります。Amen? You see? This means there is place God sends His blessing. God will never send His blessing in a club. そして神様が祝福を送る場所というのは決まっています。例えば、クラブに神様は祝福を送りません。Yes. There is place, is church. In the church, when you come in the church, that is the place God sends His blessing. Here. そして教会にこそ神様は祝福を送られるのです。C'est ici où Dieu envoie les bénédictions en abondance. C'est ici.
Ce n'est pas dans des boîtes de nuit. Ici, c'est une boîte de jour. Il faut aller dans la boîte de jour, non aller dans la boîte de nuit. Hein? Because you are not the sun. Nous ne sommes pas les enfants de nuit. Nous sommes les enfants de lumière, les enfants du jour. Ici, ça, c'est la boîte de jour. Il faut pas aller dans la boîte de nuit. I'm joking in French, but I'm saying like this. We are the son of light. No need to go to club night. You have to go to club light club. You have to come in light club, okay? 私たちは光の子供なので、このクラブの光に照らされ No る必要 night, は no night club. このナイトクラブに行く必要はなくて、 No. Light club. 私たちはこの光のクラブの中 Because クラブに来るべきです。 here, that is the place God sent blessing. なぜならここに神様の祝福が Now あるからで God す。 puts Adam and Eve in Eden. He said, that is the place I will come meet you. そしてアダムとイブをエデンの園に置いて、神様はそこであなたたちに会うと言われました。 But one day God come. Oh, Adam is not there. しかしある日神様が来てアダムがいない。 That is why God is calling, say, Adam, where are you? Où es-tu? そこで神様はこのように言われたんですね。Où es-tu? あなたはどこにいるのか。 Où es-tu? Where are you? あなたはどこにいるのか。 Man, where are you? 男性よ、あなたはどこにい Where るのか。 are you? I give you the responsibility. 私はあなたに責任を与えた。 God give Adam responsibility on Eden. そしてエデンでアダムはこの責任を与えられたん He です。 said, rule over all the things. この場所を支配せよ。 God give you authority. そこで権威を与えられた。 Normally, c'est-à-dire normalement, c'est Dieu qui gouverne all. This means God is the one who rule all. 本当は神様がこの全世界を支配して But いるんですけれ he ども、 took portion of authority give to men. しかしその一部を取って、男性に与えたんで He す。 said, okay, rule, 支配しなさい。 dominer sur les oiseaux, sur les animaux, sur la terre. This means rule, take care of this earth. この地上を支配せよと言われたんです。 But what happened today? しかし今日何が起こっているのか。 Hein? Qu'est-ce que nous remarquons aujourd'hui? L'homme est en train de détruire la nature que Dieu lui a donnée. Man is destroying the nature. They destroy the nature of God give to him. そして、人間は神が与えたこの地球を破壊しているんです。 Man is bringing confusion in this world. そして、人間はこの世界に、混乱を招いている。 Look, only the same place I'm telling you in Genesis. God he called all the animal. He said, okay, Adam, give name. Adam is the one give name to the animal. アダムが動物たちにこの名前を与えてい Ça た veut dire que c'est Adam qui a donné le nom aux animaux. He said, your name is lion. Your name is tiger. Ça dit ton nom est lion, tigre, like this. But how today men can take animals, say, you are my chair to you, my lover one. Men get married to animal. おかしいじゃないこれ。そして、このは動物を人間は支配するべきなんですけれども、この人間の中にはこの動物と寝るようなものも今それはおかしいんじゃないでしょうか。 Man, if your name is Fabrice, God say to you, okay, Fabrice, you have to get married to Fabrice? God say like this? No, but why today people, you say, John and John get married? What is it? この世界で起こっていることはおかしいんです。なぜ、ジョンとジョンは結婚するのか。 Where are you, man? 男性はどこにいるのか。 Where are you? 男性はどこにいるのか。 Où es-tu? Où es-tu? What are you doing? Où es-tu? Where are you? 男性は何をしているのか、どこにいるのか。 I give you authority, I give you responsibility. 神は男性に責任を与えて権威を与えられた。
Men run from his responsibility. 男性はこの責任から逃げているんです。 No one to face the reality. No one to face そ the して自 reality. 分のこの現実に直面したくないと思っている。 No, men, no run from responsibility. The responsibility 男 come. 性 You は have to face it. 責任から逃げるべきではなくて、それに立ち向かうべきです。 You are the image of God. This means God put all the personality inside in you. You have all the ability. そして神様はその男性に対してすべてこの責任を果たせるように能力を与えたはずでした。 If something is bad, it's better we say it bad. もし悪いものだったら私ははっきり悪いと言います。 You know what all these things happen? Why? どうしてこのようなことが今起こっているのか。 Why this happen? Because of sin. それは罪の C'est ため le です。 péché. C'est le péché. Why? You cannot, you know. Le péché, sin. 罪 Le péché. So, you know, sometimes, I don't know if God, it was better for them to say to Adam and Eve that, be careful, Satan exists. 神様はアダムとイブにサタンがいるから気をつけてと言った方が良かったのではないか。 I don't know. This is the way I'm thinking. 私はこのように考えます。 But God didn't inform them about Satan. しかし神様はサタンのことをその情報を与えなかったんです。 But God said to them only, not touch this tree. しかし神様はこの木に触ってはいけないと言われただけでした。 Not touch this tree. この木に触ってはいけないと言われ No ました。 eat this tree. この木から食べてもいけないと言われました。 God wants obedience. 神様は私たちに従う心を求めています。 God didn't want men to be like robots. 神様は私たちにロボットのようになっ C'est-à-dire, ても欲 Dieu n'a し pas くなかっ voulu た。 que nous soyons comme des robots pour obéir à Dieu comme des robots. Non. Dieu nous donne le libre arbitre. C'est-à-dire, il nous donne le choix. We can make choice in life. 私たちにはこの人生にはチョイスが与えられています。 Choice. 選択が与えられています。 But now you cannot say temptation cannot come. No, temptation can come. しかしそこに誘惑がないわけではなくて、誘惑は確かにそこにあります。 Temptation is the invitation of Satan. 誘惑というのは悪魔から来た招待状です。 This is invitation. Satan will send invitation だけ。サタンはこの誘惑という招待状を送るんです。 Satan will not come take you by force. サタンは私たちを無理やり連 Take れてい the くわけ hand では of ありません。 Eve. Bring it until the apple. Say touch. That is the fruit. Take it. Satan will not do that. サタンはイブの手を無理やり掴んで木のそばまで連れて行って取れと言ったわけではありませんでした。 Satan send only invitation. サタンは誘惑という招待状を送っただけでした。 If the temptation came, そして誘惑が来て、you cannot say I sin. No. Say like this. 誘惑が来ただけで罪を犯したわけではありません。 You have to behave like Jesus Christ. 私たちはイエス・キリストのように行うべきで In す。 Matthew 4, if you read it, but I will know because I don't have time. In Matthew 4 also, Satan also come to tempt Jesus. また読んでもイエス・キリストはサタンはイエス・キリストのもとに来たんです。 I will give you three ways.この3つの How to escape temptation. この誘惑から逃れる方法を分かち合います。 Je te donne trois secrets. Comment fuir la tentation? Trois secrets. The first secret is prayer. 1番目の秘密は祈りです。 Okay? If you see something, you say, this tempted me, pray. そして誘惑を感じたら祈るんです。 Pray. Okay? Now, if you find prayer didn't work, しかし祈りでもダメだったら、 if you find your prayer didn't work, あなたの祈りが効かな the かったら、 temptation might remain is there. It's looking at you, crashing in your door like Cain, crashing in your door. しかしその誘惑がとても強かったら Run. 逃げるんです。 Run! I'm telling you. 逃げるんで Run. す。 Okay? Like Joseph. Yes. ヨセフのよう Run. に、そうです。
No 逃 need げる to んです say, oh no, I'm holy, I pray, run. 私は聖なるものです。Fui, 祈 mon ってい frère, ます。そん fui. なこと言う必要はないんです。逃げるんです Fui, run. Okay? Run. 逃げるんです Okay? Not say, oh no, I do fasting, I'm so strong. No, run. 断食をしています。私は強い。そんなこと言わなくてもいいんです。逃 Run. げるんです。 Run. This is the solution. これ Now が解決策です。 the third one, troisième, 3番目の、鍵は、 resist. 拒否する。 Resist. 拒否します。 Resist. 拒否するんです。 Because the enemy always is around us. Always. Bible say is ruling like lion. He's looking all the opportunity. When you are weak, he cannot jump on you. そして、この、虎はですね、私たちの周りをぐるぐる回っていて、いつも隙を狙っています。 So il rôde comme un lion. Il cherche toujours qui dévorer. That is the strategy of enemy. これがこの敵の戦略なんです。 Resist. 拒絶するんです。 Resist. 拒否します。 Resist. Amen. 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 Man, where are you? 男性よあなたはどこにいるのか、 Man, where are you? 男性よあなたはどこにいるのか、 Man, where are you? 男性よあなたはどこにいるのか、 Today, men become so busy. 今日男性はとても忙しいんです。 So busy. とても忙しいんです。 Busy. Like example here, we are in Japan. Everybody is izogashi. We say izogashi. 日本ではみんな忙しいんです。 Izogashi. But God who created you, Bible say in the seventh day, He took rest. しかし神様はこの7日目には6日働いたけれども7日目には休まれた。 He took rest. 休まれたんです。 You see? Take rest in life. This will make you, give you energy to go again in the job next day. そして休むことによって私たちは力を得て次の週も働けます。This I'm talking to my brother and sister here, foreign in Japan here, because there is the spirit of Zangyo in Japan here. Zangyo, if you are working, you know Zangyo. Overtime, ça dit extra air là, ça dit tu veux faire beaucoup d'argent. Tu dis, ok, moi je vais faire beaucoup d'argent, je veux plus investir en Afrique. Non. Tu travailles normalement, ok? Il ne faut pas tuer ton corps. Il ne faut pas tuer ton corps. Il y a d'autres qui ont there's other people, they have three jobs in Japan here, 3 jobs. そして日本にはこの働きすぎという例があるので、日本に住んでいる外国人の方もこの日本人のように働きすぎてしまっているんです。ある方は3つ仕事をしている人もいます。You have to make more money. たくさんお金を儲けよう、そういうふうにして頑張るんです。 God who created you didn't create you for its purpose. The life of man is not money. そして神様は私たちをこの世には作らなかったんです。お金が全てではありません。I give you only example. I 例えば saw this soccer player, this Ronaldo. あるこの有名なサッカーの選手がいるんですけれども、 He liked the expensive car. で彼はとても高級な車が好きです。 In the garage, I saw, I don't know, maybe 10 kurma, で the 彼 luxe one. の車庫には高い車が10台並んでいるんです。 But I was wonder when he want to go outside, he used only one car. でも外に出かけるときに彼は1台の車しか乗らないんじゃないですか？ Oh, I was thinking maybe he can go and put his leg in one and put his leg, he can go with 10 kurma. そして誰も一度に10台の車を運転できる人はいませんよ。 He used only one car. 私たちと同じように1台の車を使うだけです。You see vanity? 本当に虚しい。You see vanity? 虚しいですね。 One enough for you, one enough. 1台あれば十分なんです。 One enough. 1台あれば十分です。 One enough. You have a lot of money, you have 10 houses, but you will sleep only in one house. そしてあなたはお金をたくさん持っていて、10軒のうちを買えるかもしれない。でも一つのうちにしか住めないんじゃないですか？ And now they make the bed with the money of dollar, you put bed with water. But
You can sleep there. No have sleepy. The sleepy, God is what will give sleepy. そしてある人はこのウォーターベッドとかお金でできたベッドとかいろんな高いベッドを持っているんですけれども、そこで寝れるか寝れないかは別問題です。神様が私たちにこの睡眠をくださるんです。Amen. Amen. Man, where are you? 男性よ、あなたはどこにいるのか。 Man, where are you? 男よ、あなたはどこにいる Your のか。 creator is looking for you. あなたを作られた神があなた He を said, 探し I 求 make め you て in い my る。 own image. Where are you? 私をあなたの、自分のイメージによって作ったけれども、彼は I どこにい give you るのか。 responsibility. Where are you? 私はあなたに責任を与えた。あなたはどこにいるのか。 I give you time to rest. I didn't say to you, you have to work every day. You have to work every. No, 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 no. You can rest. You can rest like me, God. そして God, I 私は rest. あなたにこの安息日を与えた。しかしあなたはどこにいるのか。 You have not to work so hard to kill your body. For what purpose? You will leave this money. Another person will enjoy it. そしてあなたがいくら働いてお金をたくさん儲けてもあなたが死んでしまったら誰がそのお金を使う God のか wants you to enjoy also this money you are taking. Even the small one, you say, God, arigato. God will multiply this money. You will be happy. You will enjoy it. そして私たちは自分の稼いだものから自分の生活を、人生を楽しむことができるんです。 No be slave. No be slave. Others people, they become slave or others people, for example, their family. They are working so hard in Japan here. They send money in Philippines. They send money in Africa. People who take this money, they enjoy. They go drinking. They go do that. そして私たちはこの、奴隷になる必要はありません。日本に住んでいる外国人たちはアフリカやフィリピンに自分の家族たちにお金を、送金しているんですけれども、その自分が働いたお金で楽しんでいるのは、このアフリカやフィリピンにいるその家族ですよ。自分ではない場合があります。 Amen. Amen. Now I come to men. I want to show you the solution of men. The そ solution し of men. て、この、男性のこの解決策の話をします The が、 way man is thinking. The way man is どのよう thinking. に、この人が考えているのか。 One. 1番目、 You know what men did? 男性は何をしたのか。 After he sinned. この罪を犯した後で You know what he did? Bible says he took the leaves of fig. そしてこのイチジクの葉を取って He covered こう himself. 自分を隠しました。 This is, we call it, okay, this I will talk about in couple. I will talk in the ministry, couple ministry. このことはカップルミニストリーで話すことにします。 Because when God created man and Adam and Eve, they was naked. Ne? They was そして naked. 神がアダムとイブを作った時に彼らは裸だったんです。 I give you example. If you are Papa here, you can understand. If you are Papa, you can 例えばお understand. 父さんだったらこう理解できると思うんですけれども、 Look when you have children. Ne? あなたの、ね、 You お have 子さんが Sabrina, you have いて James, you have Jeremy. They can run naked. Ne? 彼らはこの子供たちは裸で No 走っ shame. て No 恥ずか shame. しいとは思わないんですね。 No shame. You see, I grow with my sister. When they give us birth, we come outside naked. No shame. そして子供問題ないの頃はお風呂に入って出て、お姉さんたちが見てても恥ずかしくなかったんです。 You see? But man, after he sinned, now is conscience work. Ne? しかし、人が罪を犯した後にその後に良心が働きました。 Now it took the leaves. そしてこのイチジクの葉っぱを取っ But て、 you forget that the leaves, ce sont les feuilles de figuier. Les feuilles de figuier can dry. しかし、このイチジクの葉は枯れて乾いてしまいます。 You know, I want to say to you something. 皆さんに言いたいことがあります。 This is Mark, okay? But I will no read, but I'm going to tell you the story. I was wondering one time Jesus saw one fig of the tree of the こ fig. れはマルコに書いてある話なんですけども、不思議に思ったことがあります。 Now, このイチジクの木をイエス・キリストが見て、 Bible says he saw the leaves of this fig tree. そしてこのイチジクには葉っぱがあったんですが、 Now, Bible says this was not a season, そして、そのイチジクの季節ではなかった but と書 he いてあ go る。 there and take the fruit. しかし、イエス・キリストはそこに行って実を取ろうとしたんです。 He didn't find nothing. しかしそこに何も実がなかった。 Bible says he cursed this.
しかし、イエス・キリストはその木を呪ったと書いてある。 I was meditating about this and saying, why 私は Jesus cursed the tree? 考 Pourquoi il a maudit ce え tree, たんです。 cet arbre? なぜイエス・キリストは、このイチジクの木を呪ったのか。 Jesus hate tree? イエス・キリストは木が嫌いなのかな。 Oh, Jesus, no relation about this. Why you have to curse the tree? This was not even the season. なぜ季節でもなかったのになぜイチジクの木を呪わなければならなかったのか。 But when I was reading now in this place of Adam, when they took the leaves of tree, I said, mo wakata. I しかし understand. このアダムの話を読んでいて彼らがイチジクの、葉っぱを取ったというのを、読んでもう分かったと思いました。 The leaves for men, when they hide it, this means they put, we call it barrier. English say barrier? Barrier? No, you put barrier, this means, barrier is, barrier c'est en français, je vais chercher ça en anglais. Barrier, you put something like jama, okay, you cannot see そ me. して、これは人と神様のイチジクの葉っぱで隠したということは、それはその人と神様の間に隔たりを置いたんです。 You see, they put like barrier, this means in the relation with God, they put barrier. Because when there was like a そして come visit them. 人と神の間にそこに隔たりができたんです。 No secret, no problem. But they put leaves, this means, 前はそこには秘密もなければ隠し事もなかった。なのにイチジクの葉っぱで隠したということはそこに隔たりができたんです。 but this is you, men, your solution, ne? こ Your れ solution. はこれは人間の解決策で This した。 is your solution. これがあな But たの I'm 解 telling 決 you, 策 your でした。 solution, friends, say ephemer. Ephemer is this means is short time only because when the sun comes, this will dry. しかし、この解決策というのは短期的な解決策なんです。なぜなら太陽が来るとイチジクの葉っぱは乾いてしまうから。The Bible says they took even the same, they make it like a belt. No, the belt of spirit is, you know the belt of spirit? そしてベル belt ト of spirit is も what? 巻いたんですけれども、 Huh? Truth. But they didn't want to say the truth. They で start to ベルトは accuse. 真実を象徴する Ah, ものですけ they れ start ど to も、 accuse. Men accuse women. He said, the woman you put here. Now, women also accuse the snake. そして、男と女はお互いを非難し始めたんです。 You see human being? 人間 Always を見 looking て for く the ださい。 reason. Eh? この言い訳をいつも探 If している。 my life today I'm kawaiso, you know kawaiso? Kawaiso in Japanese. もし私が今日かわいそうな人生を送 Oh, ってい si るとした aujourd'hui ら je souffre, c'est la faute à mon oncle. No, no, make iwake. Iwake is like. 人生で言い訳はい Il ら faut な pas い。 chercher le bouc émissaire. Dans la vie, il ne faut pas chercher le bouc émissaire. Bouc émissaire, this means you are looking to put your duty to others people. そして言い訳というのはその自分の、この責任を他の人のせいにしてなすりつけるということです。 Oh, today, if I cannot get married because the fiancé will reject me. Huh? Who told you like this? もし、私が今日結婚できないとしたらこの私を拒否したフィアンセのせいだ。 Huh? 本当にそうなんでしょう Tu か veux rester misérable. You want to stay miserable because this fiancé left you? あなたは一生、このフィアンセがに振られたから惨めな人生を送るつもりなのか。 No. Life no work like this. 人生はそうではありません。 Life no work like this. 人生はそうではありません。 Life no work like this. You have to admit. 私たちは受け入れなければなりません。 Admit. 私たちは受け入れなければなりません。 Admit your mistake. 自分の間違いを受け入れるんです。 Man, if you make mistake, admit that そ God, し I て make 私 mistake. たちが間違いを犯したら神様は私たちは間違いを犯しまし God, た I と認め was るん not です。 capable of the responsibility you give me to look after. God, help me. This is what God is waiting for you. そして私はあなたからもらった責任を果たすことができませんでした。神様助けてください。このように言う自分で認めるのを神様は私たちから待っているんです。 That is why Jesus cursed these leaves. だからイエス・キリストはこのイチジクの木を呪いました。 This was the problem from Eden. This was the problem of the key. これは木の問題ではなくて、この From エデン Eden, の園 he から said の that 問題 these だったんです leaves, you want to make barrier with men and God. そしてこの葉っぱは、
人と神との間に隔たりを作るものである。No, no, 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 no. That is why God said, okay, because man now, he touched this fruit, okay, no let him to touch now the fruit of life. Ne? No let him to touch the fruit of life. Because the problem is what? Ah, go ahead. そしてこの、人間がこの、木に触ってしまったので、この人生の実にも触らせてはいけない。Because now he's sin. 彼は罪を犯した。Now, if he touched the fruit of eternal life, しかし彼がこの永遠の人生のこの実に触れたならば、this means he will live eternally. ということはこの人間というのは永遠に生きることができ But て、 the problem is what? 問題は何なのか。Barrier, Aru. This し means かし there 神 will 様 not have と relation with 人 God. 間との神様と人間の間には隔たりがある。 No relation with God. 神様と関係ないものになる。You see? Like I said, no, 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 no. With this kind of state, no, no, no. Why Bible is saying God Himself kill animal. He took the skin of animal. He make clothes for them. そして、この問題があったために神様はご自身がこの動物を殺して、この皮を人間に巻きつけたんです。 This was the image of Jesus Christ. これはイエス・キリストのイメージでした。 You see? Only Jesus Christ can bring us back to the good relation with Father. そしてイエス・キリストだけが私と、この天の父を和解させることができる。 It is not by your own strength. 私たち自分自身ではそれはできません。Ce n'est pas ta façon de raisonner. Oh, je vais me réconcilier avec Dieu comme ça, comme ça. Non, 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 non. Oh, even you say, okay, pour me réconcilier avec Dieu, je vais jeûner pendant 40 ans. Oh, I will do fasting 40 days. This is your way you are thinking. そして自分で断食を40日するかとか、こうやってとか、自分の力では神様と和解することはできないんです。 I'm telling you, fasting will not approach you to God. そして断食をしたからといって私たちが神様に近づけるわけではない。Maybe you say, Pastor, why are you saying like this? I can show you in the Bible. There is people, they fast to kill. Look, Muslim today, they can fasting to kill people. Yes, this is, even in Bible, Kaitaru, there is people, they fast to kill. ある人々は断食して誰かを殺そうとして断食をしたりします。They say, okay, let's do fasting for 3 days. We have to kill Paul. パウロを殺すために断食をしよう。このようなことをする人たちがいたんです。This means the purpose of your fasting even is really wrong. This is not make good relation with God. 断食は神様と良い関係を作るものではありません。Only Jesus Christ ただイエス・キリストだけが can restore this relationship with God. 私たちと神様との関係性を、この立て直すことができるんです。Amen. Amen. Amen. Do you catch me? Do you catch me? 皆さんお分かりでしょうか？ Now men hide. そして、男性は隠れました。 Okay, this I want us to read it. Let's read the psalm. 詩編を読みましょう。 Psalm 139. 詩編の I want us everybody have to read it. 139 Yes, 1 from 12 because it's so long, but I want us to read it. 詩編の Psalm 139 39. 139詩編の139の1から12まで I want us to read it. Vous avez trouvé ça? Psalm 139, 1 à 12. Je veux que nous tous puissions lire ça. Ok, let's go. 1からお願いします。Psalm 139. Yes, 39. 詩編の139、1から1から12まで。Au chef des chantres de David, psaume éternel, tu me sondes et tu me connais. Okay, you can read it in your version. 主 Okay? よあなたは私を探り、私を知り尽くされました。私は Let's read together. Let's read. I want us to 我 read. が Aye. 座るをも立つを Read, も read, 知 read, り read, read, 遠 read. くから我が思いをわきまえられます。はいあなたは我が歩むをも不相をも探り出し、我が諸々の道をことごとく知っておられます。私の下に一言もないのに、主よあなたはことごとくそれらを知られます。あなたは後ろから前から私を囲み、私の上に
手を置かれます。うんこのような知識はあまりに不思議で私には思いも及びません。うんこれは高くて達することはできません。うん私はどこへ行ってあなたの御霊を離れましょうか。私はどこへ行ってあなたの御前を逃れましょうか。私が天に昇ってもあなたはそこにおられます。私が夢に床を設けてもあなたはそこにおられます。私があけぼのの翼を買って海の果てに住んでもあなたの御手はそのところで私を導き、あなたの右手の御手は私を支えられます。闇は私を覆い、私を囲む光は夜となれと私が言っても、あなたには闇は暗くはなく、夜は昼のように輝きます。あなたには闇も光も異なることはありません。 Amen. Amen. You catch me? You catch it? 皆さんお分かりですか？ Now, comment tu peux dire que je vais me cacher loin de la face de Dieu? How this can happen? You say, oh, I will hide from the face of the Lord. どのようにして私たちは神様の御顔から隠れることができるのか。 Where? うん、 Where are you? Men, where are you? 男よ、あなたはどこにいるの Where か。 are you thinking you can hide from God? どうしてあなた方は神様から隠れることができるなどと思うのか。 If you go in the nightclub, もしあなたがナイトクラブに行っても、God is saying He will make it light. 神様はそこに光を置かれるんです。 Where are you? Where are you? Where do you think you can hide from God? Quel endroit tu peux dire que je veux? If you go to the heaven, He's there. The Bible says this is His seat. That is His seat. This is His throne. 行って It's the throne も de Dieu. 神様はその玉座に座っておら Now, れる。 if you are in the earth here, Bible says this is the place He put His feet. そして地上 Ça, はこ c'est の son marchepied. 神の足台にしか過ぎません。 Now, if you go under the water, yes, He will catch you そ like して Jonas. 水の中にいてもヨナのようにあなたを捕まえるでしょ Now, where? う。どこに行けば？ Where? どこですか？ Where? どこ？ Where? どこでしょうか？ No need to hide from God. 私たちは神様から隠れる必要はありません。 No need to hide from God. Why God is calling? ですから神様は呼ばれているんです。 The same calling is coming to you also today. 皆さんのことも呼ばれています。 I will finish in the story of Lazarus. 私はラザロの話で今日は終わりたいと思います。 Jesus called Lazarus. イエス・キリストはラザロを呼びました。 Jesus called Lazarus. イエス・キリストはラザロを呼びました。 He said, Lazarus, ラザロよ、 come! 来なさい。 Now the question is, Lazarus was dead, dead, ne? ラザロは死んでいましたね。 But he answered. しかし答えたんです。 He answered. Said, しかし答えたんです。 Lazarus était mort, mais il a répondu, il est sorti. This means he answered. ラザロよ、来いと言ったら答えました。 Now, if death listen to this voice and come out. しかし死んだ者がもしイエス・キリストの声を聞くことができるならば、 Now the question is about you now. 私は皆さんのところに帰ってきま Now す。 God is calling. 神様はあなたを呼んでいます。 Are you listening? あなた聞いていますか？ God is calling. 神様はあなたを呼んでいますよ。 God is calling. 神様はあなたを呼んでいます God よ is。calling. God is calling. 神様はあなたを呼ん God is で calling. いますよ。 Are you listening? あなた聞いていますか？ What is your answer? あなたの答えは何ですか？ What is your answer? あなたの答えは何ですか？ What is your answer? あなたの答えは何で What す is your か？ answer? What is your answer? God is calling. Ah, God bless you, my sister. 神様はあなたを呼んでいるんです。あな God た is の答えは calling. 何 God で is すか？ calling. God 神 is 様は calling. 呼んでいます。 God is calling. 神様は呼んでいます。 Check your life. 自分の人生をチェックしてください。 Check your life. 自分の人生をチェックしてください。 Are you close to God? あなたは神様に近いんでしょう Or か？ are you so あなた far はとて from も God? 神様から遠いんでしょうか？ You are thinking you will hide from あな God. たは神様から隠れられると Oh, 思っ what ている I'm のか？ doing, God will not see me. 私がやっていることを神様は見れないだろう。 No, I'm telling you, you cannot hide from God. あなたは神様から隠れることはできませ You ん。 cannot hide from God. 神様から隠れることはできま All せん。 your ways, all the things you are doing, God can see it very good. 私たちがどの道を行っても神様はそこでよく見ておられます。 But God is calling you. This means you have to come back to God. 神様はあなたたちを呼んでいるので、あなたたちは神様のもとに帰らなければなりません。 And the way
to bring the relation back with God is only Jesus. Jesus said, I'm the way. そして神様のもとに帰るためにはイエス・キリストを通らなければなりません。イエス・キリストは私が道だと言われま So した。 there is no another. 他に道はありません。 Oh no, I'm waiting in the last day. I will take the shortcut. Night. Shortcut あ now. そしてもう私は終わりが来るから、ちょっと待って、ここから近道をしようなんて、 Only そんな one 近道な way. んてないん There で is す。 only one way. ただ一つ Jésus の a dit 道 que しかあり suis ま le せん。 chemin, la vie, la vérité. Il n'y a qu'un seul chemin. Only one way. ただ一つの道しか父に行く道はありません。 Who can bring you back to the relation with God. そして、その方が私たちと父とを和解させます。 God wants to have good relation with 神 you. 様はあなたたちと良い関係を持ちたいと思ってい I'm ま your す。 creator. 私はあなたの創造主 I で want you す。 to have good life. 私はあなたに良い人 I 生 want you を to be い prosper. 豊かな人生を願ってい Je veux る。 que tu puisses prospérer dans la vie. Je veux que tu puisses avoir une vie heureuse. Hein? Pourquoi tu t'éloignes de moi? Pourquoi tu es si loin de moi? I don't know if in your life you receive Jesus Christ like Lord and Savior already. 皆さんは自分の人生の中でイエス・キリストを主として救い主としても受け取ったでしょうか。 Je ne sais pas si dans ta vie tu as déjà reçu Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, puisque c'est le seul, c'est le seul. Il n'y a pas d'autre chemin, il n'y en a pas deux. There is no another way. 他に道はありません。 There is no another way. Man, where are you? 男性はあなたはどこにいるのか。 Where are you? 男性はあなたはどこにいるのか。 Where are you? どこにいるのか。 Where are you? どこにいるのか。 You know, only when you come to Jesus, that is the time all these things, you see like Lazarus when he come out, Bible says it was the bandage like this, bandage. そしてラザロが墓から出てきたときに、このラザロはぐるぐるに巻かれていました。 But Jesus said, okay, that friend said, délier these things, remove all these things and set him free. そして、イエス・キリストはこれらのものを、脱いで解放されようと言ったんです。 Yes, only Jesus is the one, God himself is the one who will deliver you. 神様ご自身があなた方を解放します。 But he wants you to make step only, to come back to し him. かし、私たちがすることはこの一歩前に進むだけです。 To recognize your mistake. 自分の間違いを認識することです。 No need to hide, no need to stay in your mistake, taking the what they say, the short solution, the solution éphémère là, the leaves of fig. This is the short solution. This is not the durable. Ce n'est pas durable cette solution. そして、この自分自身でこの和解の方法を見つけようとか、このショートカットを見つけようとか、そのようなことをしなくてもいいんです。Amen. Amen. Man, where are you? 男性はあなたはどこにいるのか。 Where are you? どこにいるのか。 Where are you? どこにいるのか。 Are you in good relation with God? あなたは神様と良い関係を持っていますか。 Daijobo? Good relation with God? Because we're going to pray now. If you have good relation, glory to God. も But しあな if た you が have 良い関 good 係を relation, 持っているんだ it's ったら better you 素 take 晴ら this しいこ opportunity とです。 to arrange with God. God is しか giving し you chance today. 神様があなたにチャンスを God 与え is てい calling る to の you で、 again. 神様はあなたのことを呼んでい Maybe you ま didn't す。 know. He say, I'm そ your して、 creator. 私はあなたの創造主だと言われる。ですからこのチャンスを使って神様と和解した方がいいんです。You cannot see your destiny prosper if no come in me. そして、この神様のもとに来なければあなたはこの自分の運命の中で祝福を得ることができないん I'm です。 telling you, you will go around, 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 そして、この道をこうぐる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 回っているだけの人生。like Samson. サムソンみたいに。Because your eyes is they kill your eyes already. If God can open your eyes, you will see. 皆さんの目が the eyes, 開く the よう enemy に kill it already. You サム cannot ソン see みたい nothing. にこの目をやられて敵から目をやられてしまって見えない人がたく You さんい are るんで going す。 only around, around, 本当に around, ぐるぐる around, ぐるぐ around, る around, around, 神様なしには around. 回 Go っ to て side, い go る to side, だけなん around, です around, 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 around. Others people they prosper, you become jealous. No, I'm telling you. そして他の人が豊かになるとジェラシー、やきもちを焼く。 Our destiny in God, 私たちの神様に対する運命 our は future in 私 God たちの
神様の All 中 the にある things 未 we 来は need in life, we 全て cannot 人 find 生 it に outside. 必要なものは外にはありません。 Outside is the enemy is there. He's one who will give you this kind of things. 外には敵がこのようなものをあげるんです。 But the things of the enemy, when he give you by right hand, he will take it back from the left hand. しかし敵からの贈り物というのは右手で上げて左手で、取り去るそのようなものです。 You listen so many testimony in this world. People who try to touch this kind of things outside. Ne? They want to go to this kind of house. They want to go to this magician, marabu, all these things. What happened to their lives? Other people, they become crazy. そしてもし、人々が別の方法を使って、魔術や占いなどという別の方法を使って人生で成功しようとするならば、彼らは本当にがっかりするでしょう。そしてそのような、ことを経験したたくさんの人がそういう話をしています。 But in God, しか Bible し say 神様の中 the に、 blessing of God never follow with sorrow. しかし神様の祝福というのは、この、苦しみをもたらすような祝福ではありません。 Non, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et elle ne se fait suivre d'aucun chagrin. No sorrow. If 神 you 様 are が receive 祝 the blessing 福 of God, されるとき tu に ne peux pas t'inquiéter. そこで、苦しみや悲しみが後から来るというよう You な will 祝福で sleep はあ in りません。 peace. あなたはよく眠れるようになります。 But if you receive from Jama Ojisa, you will not sleep. しかし、邪魔おじさんからその贈り物をもらった You will ら not sleep. よく眠れないんです。 I'm telling you, you will not sleep. Listen to the testimony of these people. They never sleep, yo. このようなことをやった人たちからの話を聞くと彼らはよく眠れないんです。 I open one parenthesis. In our country, Congo, there is one singer, musician. His name is Evoloko. He touched this, not to you, this kind of things, fetish. Ne? You know what happened? He cannot sleep night. All night you have to go out around. そして今後で、そのような魔術をやった、歌手がいるんですけれども、彼は本当に夜眠れなくてこのいろんなところをぐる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 、This is the condition 行 they かな give け to ればなら him. ない。そ You れ want, you が want to be 悪魔が successful in あげ life. る、Okay. この条件なんです。 We take your sleep. You will not sleep night. Night you have to go in the club, achikochi. That is your job. You see? そして、この成功する条件の代わりに悪魔は彼から睡眠を取りました。そして夜いろいろなクラブに行って働く。それがこの悪魔からの祝福だったんです。 We did also deliverance of one boy in my country. 私はある男性をこの祈りで解放、自分の He 国で解 touched 放した also こと this が kind あ of ります。 things in another country, Congo Brazzaville. コンゴ He ブ said, ラ "Okay, ザ I ー wanna ビ become ル rich で person." 金持ちになりたくて何か魔術をやった人 You が know い the ました condition they give to him. They say no take bath. この悪魔からの条件はお風呂に入れないという条件でした。 No take bath. No, no take bath. Now the family, all family, il faut indisposer. Il commence à indisposer tout le monde. Everybody, coussez. Now, そ in the して family そ problem. の人はお風呂に入らなかったので家族は文句を言いました。 Now the mama gets angry. Say, "Anata nani kangatere?" He took the water. He threw in him. Mama, you kill me. I start to cry. そしてお母さんがもう耐えられなくなって何やってるんだと言って水をかけたらですね、その人はもう死んでしまうと言って叫んだんで Man, す。 where are you? 男性よ、あなたはどこにいるのか。 Okay, let's stand up. 皆さんお立ちください。 Where are you, man? Where are you? Where are you, あなたは man? どこにい Where るの are か。 you? This world is going to die. Man. If this world is dying, is man. Man no say. もしこの世が終わるとしたら、それは男性のせいなんです。 Man no say. God bless you, my brother. Man no say. Man worry. Man is running from his responsibility. 男の人は責任から逃げている。If I was so hard to you because I want you to take your responsibility, man. そして今日私のメッセージがもしこの厳しいものだとしたら、私は男性に責任を取ってもらいたいからです。 Because man, you are killing this world, ne? そして男はこの世を殺している。Okay, you know yourself, the place you are. God is 皆 looking さ for ん you. ご自身は自分がどの状況にいるのか分かっていると思います。神様は私たちを見ています。 I want you to say like our sister Sarah, say, yes, Lord, I'm here. そしてセラさんのように言ってください。主よ、私はここにいます。 I'm here, Lord, to do your will.
あなたの御心をするためにここにいます。 Use me, Lord. 私を用いてください。 Use me for your purpose. あなたの目的のために用いてください。 This prayer, if you do that, I'm telling you, you will see the hand of the Lord. もしあなたが心からこの祈りをするならば、あなたは神様の御手を見るでしょう。 God Himself will guide you, will lead you. Dieu lui-même va te guider. 神様ご自身が導かれるのです。 Si tu acceptes, tu dis Seigneur, je suis ici, que ta volonté se fasse dans ma vie, Dieu va prendre le contrôle de toutes choses. God will take control of all things. そして神様が私たちの人生をコントロールしてくださいます。 Because God never come by force in us again. 神様は私たちを無理やりには来ないんです。 God, Bible says knocking 神様はいつもノックします。 in the heart of your 私たちの心にノックするんです。 If you open, He come inside. そして私たちが心を開くと神様は入ってきます。 Jesus said, I will come with Papa and the Holy Spirit will dwell inside you. そして心を開くと天の父イエス・キリスト聖霊が私たちの中に入ってくるんです。 Okay, let's pray. 祈りましょう。 Let's pray. Let's 祈り pray. ま Let's しょう。 pray. Let's pray. 祈りましょう。 Let's pray. Dieu de gloire, Dieu de paix, nous te rendons grâce, Père. Nous te magnifions, Yahweh. Éternel, Merci pour cette parole, Père éternel. écoute ma prière. Dieu, je sais que tu nous appelles toujours, Père éternel. Tu nous appelles, Papa, tu nous appelles puisque tu es toujours à la recherche de l'homme. Tu veux être en parfaite communion avec l'homme. Tu veux être en bonne relation avec l'homme, Père éternel. C'est toi notre Créateur. C'est toi qui nous connais mieux que nous-mêmes, Père éternel. Et aujourd'hui, nous avons attendu cet appel. Nous avons attendu ta parole. Nous disons oui, Père. Nous voici, Père. Bien que nous sommes ici au Japon, sur une terre étrangère, Père éternel. Mais c'était dans ton plan, Yahweh. C'est toi qui nous as fait sortir de nos pays, Père éternel, en Afrique. Tu nous as menés jusqu'ici au Japon. Ce n'est pas en vain, Papa. Ce n'est pas pour nos intérêts personnels, Père éternel. Et ce n'est pas la quête seulement de l'argent. Puisque la vie d'un homme, Père, ne se limite pas qu'à l'argent, Papa. Nous pouvons en avoir, Père éternel, mais l'argent ne peut pas nous sauver, Père éternel. L'argent ne peut pas tout résoudre, Père éternel. Avec l'argent, oui, nous pouvons tout acheter, mais nous ne pouvons pas aussi avoir, Père éternel, des choses spirituelles. Nous ne pouvons pas acheter les souffles de vie. Nous ne pouvons pas acheter, Père éternel, oh Père éternel, une bonne femme, mon Dieu, mon roi. Nous pouvons nous marier, mais pas une bonne femme. Une bonne femme, Père éternel, c'est toi seulement qui donnes, Père éternel. Oh Père, la bonne santé, c'est toi qui donnes. Voilà pourquoi nous revenons à toi, toi qui es notre Créateur, toi qui nous connais mieux que nous-mêmes, toi qui connais notre avenir, toi qui connais notre lendemain. Nous revenons à toi, Père éternel. Nous ouvrons nos cœurs. Accepte nos prières, Père éternel. Accepte nos prières, mon Dieu, mon roi. Et prends contrôle de notre vie, Père éternel. Nous nous abandonnons entre tes saintes mains. Nous nous abandonnons entre tes saintes mains, Père éternel. Prends contrôle de notre vie. Prends contrôle de notre vie. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen. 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 Let's clap on for the glory of the Lord. We can sit down, please. Incline vers moi ton oreille, Yahweh, exauce-moi, éternel. Oh, incline vers moi ton oreille. Okay, this is our good time to be blessed again. We will bless the Lord from what we bring from Him. We receive from Him what we bring again in this house. This is the time of our offering. C'est le moment de notre offrande. Nous offrons à Dieu ce que nous avons reçu de lui. C'est-à-dire ce que nous avons, ça ne vient pas de nous. L'effort, la force, l'énergie, la bonne santé, ça vient de Dieu. C'est Dieu qui nous a donné la force d'aller au travail. C'est Dieu qui nous a donné la bonne santé. Nous ne sommes pas malades. Voilà, aujourd'hui, il y a des gens qui meurent de corona. Mais si nous sommes en bonne santé, nous disons merci à Dieu. Et l'argent que nous avons reçu de sa part, l'argent que nous avons reçu au travail, nous venons encore apporter dans la maison de l'Éternel pour bénir son œuvre. Que
que son œuvre puisse aller de l'avant. Et if you have your offering, your tithe, you can hold it. I'm gonna bless you. Tu tiens ton offrande, je vais te bénir. Dieu de gloire, Dieu de paix, j'ai béni ton peuple. Voilà, papa, ce que nous avons apporté aujourd'hui dans ta maison. Nos mains levées, Père éternel, de faire voir ce peu que nous avons apporté, Père éternel. Laisse que, oh Dieu de gloire, Dieu de paix, tu puisses multiplier cela. Que ta promesse soit concrète, mon Dieu, mon roi. Toi, tu as promis que tu menacerais les dévoreurs. Tu ne permettras pas aux dévoreurs de toucher à notre finance, de toucher, Père éternel, à notre travail, Père éternel. Oui, Père, tu vas protéger le travail de tes enfants. Quand d'autres personnes vont perdre le travail, papa, mais pas pour tes enfants, il ne faut pas perdre le leur. S'ils perdent, papa, tu vas ouvrir encore 10 portes et encore d'autres opportunités pour un bon travail, Père éternel. Je te bénis, je te glorifie, Père éternel, pour cette offrande et cette dîme que nous t'accordons. Dans le nom puissant, je t'envoie ainsi prier. Amen. Jésus, Yahweh, Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Jésus, alléluia. Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Jésus. oui, comment ne pas t'élouer, Jésus. Alléluia, comment ne pas t'élouer. Je garde encore mon frère Christian. Le temps que mon frère Christian est en train de chanter. Aujourd'hui, nous avons dit que c'était le jour de papa. S'il y a un papa parmi nous, papa, là, tu n'es pas encore papa. Papa, tu n'es pas encore papa. Papa, tu n'es pas encore papa. Ok. Donc, nous avons papa Christian seulement. Morisa Madane. Morisa? Mada? Ah, Mada, tout ça. Chichinohi. Madane? Okay. But I pray for you. God will open your eyes. You will see and you will find. Amen. Okay. Okay. Brother Christian, only the time he's singing, we will bless him. Comment ne pas t'élouer, Jésus. Comment ne pas t'élouer. Nous bénissons le papa, Père. Laisse que tu puisses lui accorder ce dont son cœur désire, Père. Puisque dans te servi, puisque dans ta maison, Yahweh, souviens-toi de lui. Dans ton amour, t'avons ainsi prié. Amen. Amen, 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 amen. Okay, let's stand up for the last blessing. Go with this song. Go with this song. This song, I like it. We say, the name of the Lord is so wonderful, is so miraculous name. Now, how can I not glorify your name? How can I not lift your name so high? I like this song. Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Jésus, alléluia. Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Comment ne pas t'élever? Jésus. Oui, comment ne pas t'élouer. The time our brother is going ahead to sing, lift your hand up. I'm gonna bless you. Dieu, je te bénis, je te glorifie, Yahweh. Nous n'étions pas venus au devant des hommes, mais nous étions venus dans ta présence, Père éternel. Merci pour toutes les bénédictions que nous avons reçues de ta part. Merci pour ta parole. Merci, Père éternel, pour toutes tes révélations, mon Dieu, mon roi. Merci, Yahweh. Merci, Père éternel. Merci, Papa. Oh, sois béni, sois glorifié, mon Dieu, mon roi. Tu as lancé cet appel aujourd'hui dans nos cœurs. Que tu nous cherches, Père éternel. Tu veux être en communion avec nous. Tu veux être en bonne relation avec nous, Papa.
Nous avons compris, Père éternel. Oui, nous étions éloignés de toi. Nous étions très loin de toi. Nous passions que, Père éternel, nous nous cachons devant de toi. Mais c'est impossible, Yahweh, de se cacher devant de ta face. Tu es le créateur de toutes choses, Yahweh. Si nous nous cachons au ciel, tu es là. Si nous cachons sur la terre, tu es là, Yahweh. En dessous de l'eau, tu es là, Papa. Dans les ténèbres, tu changes cela en lumière, Père éternel. Tu peux voir même l'aiguille dans les ténèbres, Yahweh. Où pouvons-nous nous cacher? Où pouvons-nous fuir devant ta face, mon Dieu, mon roi? Nous avons compris que ça ne sert absolument à rien. Autant nous rendre, Père éternel. Oh, comme les gens disent, nous disons, oh les mains, nous élevons nos mains, nous abandonnons, Père éternel, à toi. Père, nous voici, Yahweh, que ta volonté s'efface dans nos vies, Yahweh. Que ta volonté s'efface dans nos vies. Que toi seul sois le maître. Prends contrôle de cette vie, Yahweh. Alléluia. Dans le nom puissant de Jésus, je bénis mon frère. Je bénis ma soeur qui était venue aujourd'hui en ces lieux. Je bénis aussi mes frères qui sont venus pour la première fois en ces lieux, Père éternel. Bénis mes frères, Papa. Bénis-les, Père éternel. Je sais que ça ne sera pas pour la première fois ni la dernière fois. Nous allons encore nous revoir avec eux, Papa. Et nous allons te dire encore merci, Yahweh. Bless my sister, bless my brother, even our way to go back, Lord. Let your powerful hand be with us, and your angel be around us to protect us. In the name of the Lord I pray. Amen. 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 Okay. Brother Fabrice, Brother Kuma and the brother Zabril. Okay. Zabril. Okay. He's our brother from Burkina Faso, from Africa. This is their first time to be with us. Sister Helen is one meet them in Kamifkoka. She did evangelization. She brought her here. We are so happy to have you in our international service. You are welcome. Soyez les bienvenus. And now you can talk with our brother and sister here in the name of the Lord. Amen. Amen. Comment nayo ilunga Yesu Alléluia. Comment nayo ilunga Zabril. Kumbo na yo ilunga Yesu. Kumbo na yo ilunga Yesu. Kumbo na yo ilunga Yesu.